Yiem I^saa^laa^en nyei mienh zinh ndaangc, I^saa^laa^en naaic benx mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv. Ninh mbuo hnyouv ngaengc, mv muangx Tin-Hungh nyei waac, muangx Saadaan, muangx mienv nduov ninh mbuo hnyouv ngaengc. Baac taux mbuo ih zanc, mbuo ih zanc mbuo Iu-Mienh mbuo yaac sienx kaux ninh daaih yaac maaih hnyouv ngaengc. Aengx maaih mv gaengh sienx yaac maaih hnyouv ngaengc, weic zuqc hnyouv ngaengc ninh maiv sienx kaux Tin-Hungh. Liuz mbuo hnyouv, mbuo sienx kaux Tin-Hungh nyei mienh mbuo yaac wuov oix zuqc hnyouv mau, oix zuqc zoux hnyouv mau nyei ei jienv Tin-Hungh nyei leiz mingh, ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux jienv mingh oc. Liuz mbuo mangc taux dien Ging-Sou oc. Liuz aqv, liuz mbuo dorh bun Tin-Hungh dorh Ging-Sou yiem da'yietv Cong-Mengh Waac 29 zaang da'1 yiemc wuov, haaix dauh zanc-zanc zuqc gorngv-hemx corc hnyouv ngaengc, wuov dauh ziouc liemh zeih zuqc mietc, maiv maaih za'eix goiv duqv nzuonx aqv. Goiv duqv nzuonx. Laengz zingh mbuo tov Tin-Hungh tengx mbuo, bun Singx Lingh dorh mbuo oc. Mbuo daux gaux. Yie mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, laengz zingh haic Ziouv tengx jienv yie mbuo aengx duqv baengh orn nyei taux ih norm hnoi. Ih hnoi cing-nzengc hnoi yaac bun yie mbuo aengx zoqc jiex wuov guanh aengx duqv gapv zunv yiem naaiv singx dinc yaac fu-sux ceng Ziouv. Ziouv aac, ih zanc norm ziangh hoc yie yiem Ziouv nyei nza'hmien yaac oix gorngv taux deix hnyouv ngaengc nyei jauv. Ziouv nyei Ging-Sou yaac mbuox taux yie mbuo. Tov Ziouv bun Singx Lingh dorh yie mbuo hoqc naaiv deix sou, bun yie mbuo haih jangx jienv, bun yie mbuo haih goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Ziouv, bun yie mbuo longc nzengc hnyouv, longc nzengc qaqv, longc nzengc cong-mengh, longc nzengc za'eix hnamv yie mbuo Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, laengz zingh haic Ziouv norm ziangh hoc bun, tov bun Singx Lingh dorh jienv yie mbuo, bun yie mbuo haih mengh baeqc oc. Yie mbuo dor ziex daux gaux dengv Ziouv nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh haic Tin-Hungh oc, tengx mbuo I^saa^laa^en Mienh hnyouv ngaengc, zuqc gorngv-hemx, zuqc njaaux mv baac mv muangx waac. Tin-Hungh bun Mose dorh jienv ninh mbuo cuotv yiem zoux nouh nyei guoqv cuotv mingh, mingh taux deic-bung-huaang. Ninh mbuo yaac mv muangx Tin-Hungh nyei waac, ninh mbuo zoux hnyouv ngaengc mingh lorz ganh diuc jauv. Za'gengh hnyouv ngaengc haic, yaac zuqc mietc aqv. Ninh mbuo maaih ziex dauh zuqc mietc, maaih camv nyei zuqc mietc. Ninh mbuo mv muangx Ziouv nyei waac. Hnangv naaic bun taux mbuo yaac hiuv duqv taux ih zanc mbuo Iu-Mienh mbuo yaac duqv buatc duqv hiuv taux mbuo ganh oix zuqc goiv hnyouv nzuonx lorz Ziouv. Mbuo ganh oix zuqc za'gengh lorz Ziouv, mbuo cingx daaih haih duqv njoux. Gorngv mbuo mv gengh lorz Ziouv, mbuo bun apv eix nduov mbuo, mbuo gan jienv mingh hnangv mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv nor, mbuo ziangh naaic haih nduov zuqc mietc, mbuo mv haih duqv maengc ziangh oc. Hnangv haaix nor yaac longx nyei, mbuo oix zuqc longc nzengc hnyouv lorz Tin-Hungh, ei jienv Yesu njaaux nyei leiz-latc zoux. Weic mbuo mangc wuov maaih deix meih mbuo zieqv duqv mienh nzaangc nor, mbuo mangc ga'ndiev wuov mbuov nyei dorngx wuov oc, naaic janx-nzaangc oc, yie naaic oc, meih mbuo mangc jienv naaic mingh oc. Liuz mbuo ganh nzuonx daaih lorz Ziouv nor, mbuo duqv njoux aqv. Mbuo gengh oix zuqc nduov ziepc zuoqv nyei nzuonx daaih lorz Ziouv. Yie gorngv diqv dien diqv dien hnangv oc, liuz yie mv gorngv camv. Liuz ndaauv deix nyei, mbuo aengx mangc jienv mingh mangc gaax. Tin-Hungh gorngv, Yie maiv a'hneiv haaix dauh zuqc daic. I^saa^laa^en Mienh hnyouv ngaengc haic, zuqc daic, zuqc daic camv haic. Baac taux ih zanc aqv, mbuo benx ninh nyei zeiv-fun zeiv-faqv. Tin-Hungh yaac hnamv mbuo, ninh yaac oix mbuo goiv hnyouv nzuonx lorz ninh. Liuz cingx daaih mbuo haih duqv maengc ziangh. Mbuo mangc gaax sou oc, E^se^ken Sou 18 zaang 32 yiemc. Ziouv Tin-Hungh gorngv, Yie maiv a'hneiv haaix dauh mienh zuqc daic. Oix zuqc goiv hnyouv nzuonx duqv maengc ziangh jienv aqv. Naaiv yaac za'gengh zien haic nyei, weic zuqc mbuo sienx kaux ninh nyei mienh hnangv haaix nor yaac longx. Liuz mbuo nyei sin-sei naaic zuqc daic. Ninh maiv oix bun mbuo daic naaic weic haaix diuc? Maiv oix bun mbuo nyei maengc, mbuo nyei lingh wuonh zuqc daic. Mbuo nyei maengc zuqc daic mv baac mbuo nyei lingh wuonh naaic duqv njoux. Mbuo nyei sin-sei hnangv haaix nor yaac zuqc daic nyei, zuqc jauv nzuonx ndau, mv baac mbuo nyei lingh wuonh nor zuqc duqv njoux. Weic zuqc mbuo nyei lingh wuonh Tin-Hungh bun daaih, bun mbuo yiem njiec mbuo nyei sin, mbuo cingx daaih maaih maengc ziangh jienv. Cingx daaih hnangv nor mbuo cingx daaih oix zuqc lorz Ziouv Tin-Hungh. Mbuo zuqc goiv hnyouv nzuonx, oix zuqc za'gengh gan longx Tin-Hungh, mbuo cingx daaih duqv mbuo nyei lingh wuonh duqv njoux. Mbuo oix zuqc lorz Tin-Hungh ziepc zuoqv nyei hnangv jangx gorngv nor. Mbuo mangc jienv mingh gorngv dien hnangv oc. Weic mbuo ganh gauh bieqc hnyouv jiex. Ziouv Tin, Ziouv za'gengh ei ninh laengz nyei waac zoux. Da'nyeic Bide 3 zaang 9 yiemc. Ziouv za'gengh ei ninh laengz nyei waac zoux. Ninh maiv ngaih hnangv maaih deix mienh hnamv daaih ninh ngaih nor. Daaux nzuonx ninh zoux hnyouv ndaauv zuov meih mbuo, maiv oix bun haaix dauh zuqc mietc. Ninh oix dauh dauh goiv hnyouv guangc zuiz. Naaiv yaac za'gengh zien haic, ninh gorngv zien nyei waac mbuox mbuo. Za'gengh zien haic. Ninh hnamv haic mbuo baamh mienh, ninh cingx daaih bun Yesu njiec daaih njoux mbuo. Ninh maiv oix bun mbuo haaix dauh zuqc daic, mbuo nyei lingh wuonh zuqc daic oc. Maiv zeiz mbuo, mbuo sin-sei naaic jangx gorngv mi'aqv, hnangv haaix nor yaac zuqc daic nyei. Ninh oix mbuo goiv hnyouv nzuonx daaih lorz ninh, ninh cingx daaih bun mbuo duqv maengc ziangh. Ninh gorngv, ga'ndiev yie fiev jienv meih joux gorngv, longc nzengc hnyouv lorz Ziouv duqv njoux aqv. Mbuo za'gengh longc nzengc hnyouv lorz ninh, mbuo cingx daaih haih duqv njoux. Mbuo mv longc nzengc hnyouv lorz nor, mbuo aqc nyei. Mbuo sienx kaux ninh, mbuo nzuih gorngv hnangv, liuz mbuo hnyouv go nyei. Mbuo za'gengh oix zuqc ziepc zuoqv nyei nzuonx daaih lorz ninh. Ninh maiv oix bun yietc dauh zuqc guangc mbuo nyei lingh wuonh zuqc mietc njiec taux deic nyuoqc. Ninh oix mbuo nyei lingh wuonh duqv njoux, ninh cingx daaih heuc mbuo oix zuqc goiv hnyouv nzuonx, cingx daaih duqv mbuo maengc ziangh jienv. Liuz mbuo aengx mangc jienv mingh. Liuz Tin-Hungh hnyouv ndaauv haic oc. Tin-Hungh hnyouv ndaauv haic. Lomaa 2 da'feix, Tin-Hungh nyei en jaaix haic. Ninh yaac hnyouv ndaauv, maaih noic, mv baac meih mangc piex fai? Meih maiv hiuv duqv se Tin-Hungh nyei en oix dorh meih goiv hnyouv fai? Naaiv za'gengh zien haic, zien haic. Loz-hnoi I^saa^laa^en Mienh mangc piex Tin-Hungh, maiv goiv hnyouv, zoux doqc Tin-Hungh mangc piex. Ih zanc mbuo ziangh jienv nyei mienh, ih zanc mbuo oix zuqc maiv haih mangc piex, weic zuqc mbuo zoux ninh naamh nyouz, mbuo za'gengh hnamv ninh, za'gengh oix zuqc gan longx ninh, mbuo cingx daaih haih duqv maengc ziangh oc, duqv maengc ziangh jienv. Tin-Hungh yaac bun njoux en mbuo. Njoux en haaix dauh? Yesu. Ninh bun Yesu njiec taux baamh gen daaih njoux mbuo, cingx daaih mbuo daaih duqv njoux en. Njoux en gengh hlo haic, mbuo maiv haih mangc piex nyungc oc. Njoux en, Yesu dorh njoux en daaih tengx mbuo, njoux mbuo baamh mienh, bun mbuo haih biaux ndutv Saadaan nyei buoz-ndiev, zuqc biaux ndutv aapv eix. Nyungc-nyungc mbuo kaux Tin-Hungh, kaux Ziouv Yesu, mbuo cingx daaih haih biaux duqv ndutv oc. Mbuo aengx mangc jienv mingh oc. Liuz, Lomaa 14 zaang 13 yiemc oc. Hnangv naaic, laanh maiv dungx dingc laanh zoux dorngc. Daaux nzuonx oix zuqc dingc hnyouv, maiv zoux haaix nyungc bun meih nyei gorx-youz zoux dorngc, nduov ninh baamz zuiz. Naaiv za'gengh zien haic nyei. Mbuo loz-hnoi mbuo mv gaengh sienx nyei ziangh hoc nor, maaih zoux dorngc nyei. Yie yaac maaih nyei. Yie sienx daaih nyei ziangh hoc, maaih norm ziangh hoc yie zungv leih Tin-Hungh go gau, yie yaac zoux dorngc go gau, nduov mienh caux jienv yie mingh zoux dorngc zoux waaic, yie nduov zoux waaic jiex weic muangx aapv eix nduov mbuo. Aapv eix zoux bun mbuo, mbuo ziouc daaih nduov jienv mbuo gorx-youz mingh zoux dorngc. Za'gengh, gengh dorngc go haic, waaic jiex dongh yie. Meih mbuo nongx-nongx yietv mangc taux meih mbuo zieqv duqv dongh yie zoux waaic jiex dauh. Aav dangh mbuo aengx buatc jienv mingh oc. Yiem Cong-Mengh Waac 28 wuov oc. Orqv mienh henv faaux mienh ziouc bingx, mv baac orqv mienh zuqc mietc, kuv mienh hiaangx camv faaux. Naaiv yaac za'gengh zien haic nyei. Mbuo mangc gaax Saadaan henv jienv daaih zoux bun mbuo nor, mbuo ndortv nzengc, mbuo gengh gamh nziex haic. Mbuo za'gengh zuqc biaux. Mbuo mv kaux Tin-Hungh, mbuo mv haih noic mv duqv ndutv. Mbuo mv haih biaux mv ndutv Saadaan nyei buoz-ndiev. Mbuo biaux mv ndutv. Mbuo cingx daaih oix zuqc kaux Tin-Hungh cingx daaih haih biaux duqv ndutv Saadaan nyei buoz-ndiev. Mbuo aengx mangc yiemc, aengx mangc taux ih jaax nyei lungh ndiev. Ih jaax nyei lungh ndiev mbuo mangc gaax, dongh i dauh hungh, i dauh zoux hungh wuov, i dauh zoux hungh, maaih dauh, dauh dauh zoux hungh, ninh wuov maiv sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, zoux jiez sin daaih zoux nduov mienh, zoux waaic nzengc lungh ndiev Meiv Guoqv naaiv longx jiex deic-bung. Da'nyeic dauh aengx jiez sin daaih aengx zoux, aengx zoux waaic, aengx hoic jienv daic fingx fih hnangv nyei, fih hnangv nyei mingh. Liuz kouv bun mbuo kouv jienv mingh. Mv baac mbuo kaux Tin-Hungh, mbuo haih duqv kuh yiem jienv mingh, mbuo haih biaux duqv ndutv Saadaan. Cuotv liuz mbuo mv kaux Tin-Hungh, mbuo biaux mv ndutv Saadaan. Mbuo zuqc kaux Tin-Hungh, kaux wuonv Tin-Hungh, mbuo cingx daaih haih biaux duqv ndutv. Yie gorngv diqv dien diqv dien mingh hnangv oc, laengz zingh. Liuz yie hiuv duqv, bieqc taux da'nyeic ginc, yie hiuv duqv meih maaih noic diev yaac weic yie nyei mbuox siouc kouv. Zeiz nyei fai? Baulo ninh zuqc kouv, ninh zuqc bieqc loh, zuqc diev kouv, zuqc mienh mborqv, zuqc mienh ndoh, zoux kouv haih jiex daaih. Baulo zuqc hnangv naaic. Mbuo ganh yaac fih hnangv nyei. Mbuo kov sienx kaux Tin-Hungh daaih, daauh dangh mbuo sienx kaux daaih, mbuo yaac fih hnangv nyei zuqc mienh saac yaiv bun mbuo, zoux doqc bun mbuo. Mv baac mbuo maiv suei, mbuo maiv suei. Mbuo gan jienv Tin-Hungh mingh, mbuo gan longx Tin-Hungh, mbuo doqc mangc gaax oc. Laauc Yaangh da'nyeic zaang da'faam da'feix yiemc. Yie hiuv duqv meih maaih noic diev yaac weic yie nyei mbuox siouc kouv, meih yaac maiv suei. Mv baac yie maaih yietc diuc oix gorngv meih, se meih ih zanc maiv hnamv yie hnangv daauh dangh wuov nor hnamv. Naaiv yaac ndortv zuqc yie. Mbuo buatc wuov norm nzaangc wuov oc, SF, San Francisco, mv zeiz oc, yie oc, Saeng-Fuqv oc, Saeng-Fuqv, mv zeiz San Francisco, Saeng-Fuqv. Dorngc dongh yie, yie zoux waaic jiex dongh yie. Zinh ndaangc yie nitv fatv, yie ih zanc za'gengh sienx longx haic nyei. Mv baac maaih norm ziangh hoc zuqc Saadaan nduov, zuqc aapv eix nduov, nduov mingh go gau, zoux ziex nyungc deix gorngv taux wuov, dorh jienv gorx-youz mingh zoux dorngc, dorh jienv gorx-youz mingh zoux zuiz, zoux ziex nyungc nyei. Dangh ga'ndiev mbuo aengx buatc jienv mingh oc. Gengh mv muangx waac, kouv haic, yaac leih Tin-Hungh go cingx daaih maiv hnamv Tin-Hungh. Liuz ih zanc nzuonx daaih mv baac maiv hnangv loz wuov, weic zuqc wuov norm ziangh hoc za'gengh jorm haic, za'gengh nitv fatv haic Tin-Hungh. Ih zanc nzuonx daaih maiv nangc hnangv loz wuov. Weic haaix diuc? Corc maaih Saadaan gunv jienv nyei. Mbuo zuqc biaux taux ndutv, hnoi-hnoi zuqc daux gaux weic jienv oc. Mbuo mv daux gaux weic jienv nor, mbuo biaux mv ndutv. Maiv hnangv naaic, mbuo cingx daaih oix zuqc zanc-zanc oix zuqc jouh Tin-Hungh, zuqc daux gaux, zuqc lorz Tin-Hungh. Mbuo jiez gorn sienx daaih nyei ziangh hoc mbuo henv nyei, henv jienv faaux. Haaix dauh yaac henv gau, mv baac lauh deix daaih se naaic ndortv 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 jienv mingh, namx jienv mingh. Weic haaix nyungc? Baamh gen nyei aapv eix nduov jienv mbuo, aav dangh mbuo buatc jienv mingh oc, dangh nqa'haav mbuo buatc jienv mingh. Baamh gen nyei aapv eix nduov mbuo naaic za'gengh henv haih nduov mbuo, nduov dangh hnangv mbuo la'kuqv mi'aqv, mbuo ndortv mi'aqv. Mbuo aengx mangc jienv mingh mangc gaax. Daauh dangh meih hnamv yie mv baac ih zanc ndortv ndongc haaix go. Mangc gaax, mbuo daauh dangh mbuo gengh hnamv gau ninh, mv baac ih zanc mbuo ndortv go haic. Mbuo ndortv go haic, mbuo zuqc daaux nqaang nzuonx daaih lorz ninh. Mbuo mangc gaax sou oc, Laauc Yaangh Sou da'nyeic zaang da'hmz yiemc. Hnamv mangc gaax, daauh dangh meih hnamv yie mv baac ih zanc ndortv ndongc haaix go. Oix zuqc goiv hnyouv nzuonx zoux hnangv daauh dangh wuov nor. Se gorngv meih maiv goiv hnyouv, yie oix mingh meih naaic, aengx zorqv nqoi meih nyei dangh jaax. Weic haaix diuc? Mbuo gengh oix zuqc goiv hnyouv, zuqc lorz nzuonx, zuqc gengh gan longx Tin-Hungh, gengh longc nzengc hnyouv lorz Tin-Hungh. Mbuo ndortv go, mbuo zuqc hnamv nzuonx, zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih lorz. Se gorngv mbuo mv goiv hnyouv nzuonx naaiv hnangv nor, ninh oix siepv-siepv nyei daaih zorqv nqoi meih nyei dangh jaax. Mbuo nyei dangh jaax haaix nyungc? Benx mbuo nyei maengc aqv, benx mbuo nyei sin zaangc, mbuo nyei maengc aqv. Gengh gamh nziex haic. Tin-Hungh zeix mbuo, ninh nungc ninh zeix mbuo daaih, ninh yaac bun lingh wuonh njiec taux mbuo nyei sin, bun mbuo nangh daaih. Mv baac mbuo mv muangx, mbuo zoux jienv mingh, mbuo zoux jienv mingh, mbuo waaic jienv mingh, ninh oix zorqv mbuo nyei dangh jaax zorqv nqoi hnangv nor. Mbuo nyei lingh wuonh yaac ndortv mi'aqv, mbuo nyei sin yaac waaic mi'aqv. Zenx naaic ziangx nzengc, mbuo yietc nyungc yaac mv duqv njoux. Hnangv naaic mbuo oix zuqc longc nzengc hnyouv lorz Tin-Hungh. Ga'ndiev nzaangc siqv nyei ga'ndiev naaic, Nzamc Leiz-Latc 6 zaang 5 yiemc yaac gorngv taux, mbuo zuqc longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc qaqv, longc nzengc mbeng nqorngv-famv lorz mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Matv^taai Sou yaac gorngv taux, Da'nyeic Bide Sou yaac jaa tipv jienv mingh. Hnangv naaic nor mbuo cingx daaih oix zuqc longc hnyouv nyei lorz, ei Yesu nyei leiz 10 diuh lingc njaaux mbuo. Yesu nyei leiz njaaux taux mbuo hnangv nor, mbuo zuqc ei jienv wuov zoux jienv mingh. Hnangv nor mbuo cingx daaih haih duqv njoux. Mbuo zuqc aengx daaux nqaang daaih hnamv ninh hnangv daauh dangh wuov nor. Mbuo aengx mangc jienv mingh oc. Liuz haaix dauh maiv goiv hnyouv, Tin-Hungh oix nzioux laic nzuqc ndau. Aengx mangc gaax naaiv, naaiv za'gengh gamh nziex haic. Tin-Hungh yietc joux waac hnangv bun mbuo, mbuo za'naaic ziangx mi'aqv. Hnangv naaic mbuo zuqc goiv hnyouv, mbuo zuqc lorz za'gengh ziepc zuoqv nyei hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Singx Nzung Sou 7 zaang 12 yiemc, se gorngv haaix dauh maiv goiv hnyouv, Tin-Hungh oix nzioux laic ninh nyei nzuqc ndau, yaac liuc leiz ziangx juang-zinx. Mangc gaax, i nyungc ninh liuc leiz ziangx. Hnangv naaic nor mbuo sienx kaux ninh mienh, mbuo benx ninh nyei naamh nyouz guanh mienh, mbuo oix zuqc za'gengh longc hnyouv nyei lorz ninh, mbuo cingx daaih haih nitv fatv ninh, ninh yaac oix nitv fatv mbuo nyei. Liuz cingx daaih ninh njaaux taux bun mbuo, bun mbuo oix zuqc hiuv taux, bun mbuo oix nitv, oix nitv jienv ninh, oix ziepc zuoqv nyei lorz ninh. Mbuo mangc Laauc Yaangh 2 zaang 16 yiemc. Hnangv naaic oix zuqc goiv hnyouv guangc zuiz. Maiv zeiz aeqv, yie oix siepv-siepv nyei mingh meih naaic, longc yiem yie nyei nzuih cuotv wuov zungh nzuqc ndaauv caux wuov deix mienh mborqv jaax, caux haaix dauh mborqv jaax. Ninh oix siepv-siepv nyei, mbuo maiv goiv hnyouv, ninh oix siepv-siepv nyei nzuonx daaih lorz mbuo, caux mbuo mborqv jaax, caux mbuo mborqv jaax. Ninh longc hnyouv mborqv jaax, ninh yiem ninh nzuih baengx cuotv wuov zungh nzuqc ndaauv mborqv jaax. Ninh nyei nzuih baengx yietv cuotv yietc joux waac hnangv, mbuo za'naaic ziangx mi'aqv. Mv maaih hnyouv aqv. Ninh nyei waac yietc joux waac zeix lungh zeix ndau cuotv nzengc daaih. Mbuo naaiv baamh mienh diqv dien hnangv faix haic nyei. Ninh nyei naamh nyouz mv baac mbuo hnamv ninh, mbuo zuqc goiv hnyouv zuqc lorz ninh nor, ninh nduov tengx jienv mbuo, bun mbuo haih maaih qaqv haih henv faaux nyei. Ninh nduov maiv mietc mbuo. Ninh corc korv-lienh haic mbuo, hnyouv ndaauv nyei zuov jienv mbuo. Ninh za'gengh hnamv haic dongh mbuo sienx kaux ninh mienh. Maiv sienx nyei ninh yaac hnamv, ninh oix bun ninh kuv fienx buangv lungh ndiev, bun lungh ndiev maanc mienh hiuv duqv liuz ninh cingx daaih haih yienc oc. Mbuo aengx mangc jienv mingh mangc gaax. Maiv maaih haaix dauh oix lorz Tin-Hungh. Naaiv yaac za'gengh zien, weic lungh ndiev maanc mienh camv gau, maiv maaih mienh oix lorz Tin-Hungh. Liuz mbuo zuqc zunh kuv fienx. Yiem mbuo ganh nyei buonv-mungv yaac maaih mienh camv gau hiuv duqv Tin-Hungh nyei, mv baac ninh mbuo mv gaengh hiuv duqv zien gorngv hnangv haaix nor haih duqv njoux, hnangv haaix nor haih sienx kaux Tin-Hungh, maaih hnyouv eix leiz. Mbuo yaac oix zuqc zunh mbuox ninh mbuo. Mbuo mangc gaax Lomaa Sou 3 zaang 11 yiemc. Maiv maaih haaix dauh mengh baeqc, yaac maiv maaih haaix dauh oix lorz Tin-Hungh. Naaiv za'gengh zien nyei. Yie ganh yaac benx yietc korc. Zinh ndaangc yie waaic jiex wuov, hiuv duqv Tin-Hungh nyei, mv baac apv eix nduov yie. Mbuo sienx kaux ninh nyei mienh apv eix nduov mbuo, zuqc borngz taux hingh mbuo borngz mingh apv eix nduov mbuo. Apv eix naaic hlo haic, henv haic. Mbuo buatc yie mborqv jienv wuov San Francisco nyei wuov, mborqv camv nor borngz nyei oc. Naaic yaac ndortv nzengc yie, zuqc yie oc, benx saeng-fuqv oc. Ndortv yie, yie maiv kangv lorz Tin-Hungh. Maaih norm ziangh hoc wuov yie mv kangv lorz Tin-Hungh, biaux leih go gau Tin-Hungh. zoux waaic sic, hopv diuv ndouv zinh, zoux nyungc-nyungc yie zoux nzengc, mv baac yie mv hienx sieqv. Yie mingh zoux deix waaic sic, zoux nduov jienv doic mingh zoux waaic, waaic jiex dongh yie mbuo duqv zuotc nyei nyungc. Aeqv, mbuo mangc jienv Ging-Sou mingh, mangc jienv ga'ndiev mingh oc. Mangc gaax. Singx Nzung Sou 115 da'luoqc, da'cietv, da'feix wuov mbuo ganh doqc oc. Maaih m'normh mv baac muangx maiv haiz aqv, muangx maiv haiz. Yie zuqc mangc deix mv bung oc, mv zeiz yie muangx mangc mv zien hnangv bung. Maaih mba'zorng mv baac maiv haih hnomv. Da'cietv, maaih buoz mv baac maiv haih hluo, maaih zaux mv baac maiv haih yangh jauv. Ninh mbuo nyei jangx-hoh yaac maiv haih cuotv qiex mbui. Haaix dauh ndortv nzengc yie mi'aqv, naaic ndortv nzengc yie mi'aqv. Yie mv muangx waac Tin-Hungh zorqv nyei m'normh zotv jienv. Mba'zorng yaac hnomv mv hiuv haaix nyungc, hnomv ndaangh yaac maiv haiz, hnomv zueiz yaac maiv haiz, mv hiuv yietc nyungc. Buoz yaac waaic nzengc.